Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Tabi bala peninga sama begulai baru kitai kelemai tu nyambung ensera kitai tu kujung ke agi gaga mega ati kita neh peninga laban aku bisi ngenatai ke terimpu ba tusun ke 24 ensera anak Keling Ngayau ngagai menua anak Raja Remaung tu kujung ke agi. Nya alai aku meri terima kasih ngagai bala ke mega ke baru datai bala ke lama mega sama. Terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala kita ke semampai nganti aku nganjung ensera lalu kita semampai duduk deruai RTC channel tu peninga. Terima kasih mayuh-mayuh haram kita nyambung ba tusun ke 24. Nyadi ba ujung tusun 23 aku ngeleka ke sentang emparan nyabur sebayan ke enggau anak iya Langai Tingang. Seduai iya nurun ke tanah. Nya meh Emparan nyabur sebayan iya lalu murus belakang anak iya Langai Tingang laban engka nya meh keterubah Langai Tingang meda utai ke nyelai. Keba perabung rumah sida Bujang Rait maya tu besai amat dipeda seduai iya. Pia mega utai ke beapi-api lama agi semak agi lama agi semak agi lalu inggap diperabung rumah. Nya memparan lalu bejaku ngagai Langai Tingang. Igat, engka tu keterubah dih ngasai ke utai ke dipeda aku. Nya alai dih ada lalu besai, tua sama aku semina tujuh hari disungga kurang tujuh kali. Dih mega sama, sebaka enggau aku. Nya alai enti baka ngesan utai anak aku, anang engkah ke ngapa, anang ngudah ngicha ke pia aja. Semua ke dipeda mata, amat menya ngemedis ke mata, ngenakut ke mata. Tang tela ngena ati wat, tela ngena ati enggau pendiau anak aku Langai Tingang. Nya alai ukai nyamai nyadi aku enda semua ulih nyadi emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Aku mega enda kala nyagi pengidup diri empu beketu. Bisi maya aku anak asai ka ngabuh ai mata. Bisi maya aku anak asai kelemi. Tang semina aku aja nemu. Diatu aku ngena ati ini di Kumang Darai nya ari menua Panggau Libau. Pemangah aku dum enti aku ngena ati ku kesuba enda ulih kira. Diatu ulih mengku kechit ngagai perabung rumah nya. Tang lebuh aku ke nyadi mensia, dia aku belajar ke pendiau, belajar ke pengidup semua pekara. Semina emparan nyabur sebayan aja ulih ngubah sapa iya. Lalu semina Keling Rasi Nading Bujang Berani Kempang enggau aki aku Kemping Padi aja ulih munuh aku. Enti aku parai, parai meh ku seduai iya. Tang ba pekara tu igat aku enggai enda madah ke di terus terang. Tu munsuh lama peturun munsuh kelia. Ari niang aki enggau ini tuai aku dia deh semua utai tu nyadi laban tuai sida suba ke benama Garai iya nunang nunang ini kitai ke benama Runai. Nya alai ba sentang tu dom sentang tu igat aku nadai jaku tagang. Nya alai aram titih ka aku dom bepegai ba tubuh aku. Nya alai peninga semua dia demparan nya bor sebayan iya ngena ajih iya. Maya tu kaki seduai menyanak enda berindik de tanah. Asai ke ngelayang tubuh seduai iya debai emparan nyabur sebayan nyentuk ke seduai iya tetemu ke lubang batu. Dia Memparan ngemai anak iya Bujang Langai Tingang. Lebuh seduai ke tama ba lubang batu bala peninga. Dia Demparan nyebur sebayan lalu bejaku ba entang lubang ke bepati dua. Igat enti ditama jalai mua ke ari kiba. Nya mejalai pemati. Lalu enti dimeda tu jalai muak ke ari kanan. Tu mejalai pengidup kitai. Tu keterubah-rubah aku ngasuh deh meda semua utai ke udah ulih aku sepemanjai aku udah idup. Meda enggau malik dunya tu. Ngambi ke dinemu bekeni pemedis, bekeni penusah nyadi emparan nyabur sebayan taja gela iya enda tau duti ngasuh danjan. Nya alai peninga emparan nyabur sebayan lalu ngemai anak iya Bujang Langai Tingang. Niti jalai kanan lalu udah nya dia demparan nyabur sebayan iya lalu numpu dinding siti. Nya alai dinding nya lalu tebuka. Lebuh dinding nya tebuka dia Debujang Langai Tingang lalu meda. Iya malik lalu pala mayuh amat dengkah apai iya dia. Nya alai nadai pala deringka da menua Emperan Panggau. Laban semua pengawa emparan nya baru sebayan enda tau enda delalai ke ba orang. Iya lalu bejaku. Endung. Enda semua utai ke lurus tetap lurus. Enda semua utai ke bingkuk tetap bingkuk. Bisi maya iya ulih lurus. Nyin igat. Palik nih ngagai tisi nyin. Nyin meh tulang Raja Remaung semina tinggal tulang aja. Nya orang keterubah dibunuh dalam lubang batu tu. Tuju aku ngemai dikitu. Nyin ambi tulang iya. Tulang muak ke ari lengan kanan nya. Ambi dum, ambi diatu. Laban tua ka nyempal tu baru. Enda tau ngelui ari tu. Enti ngelui maya ari tu, iya ulih mansut ke diri empu. Nya alai menyadi, Bujang Langai Tingang iya lalu nyingkang. Singkang iya begadai nuju rangkah tulang garai Raja Remaung kelia ke dibunuh Kemping Padi enggau Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Nya alai, tulang lengan kanan diambi iya lalu tulang lengan kiba mega diambi Bujang Langai Tingang. Lebuh iya ke malik kiba kanan semua utai dia menyadi iya enda nyangka dalam ati iya. Tu mapai aku. Tu meh emparan iya bersebayan enda ngayan kurang ngapa nama utai dah dengah ulih iya. Betuah aku begulai enggau apai aku. Kenya meh runding iya menyadi. Nya alai lebuh iya ke ngambi ke mua ke hari kiba, dia deh apai lalu nanya iya. Nama alai deh ngambi siti agi dedum? Nama kebuah deh ngambi nya kedua? Nya alai Bujang Langai Tingang lalu nyaut iya munyi tu. Saut iya kena disangka apai iya enda disadang. Tingang lalu bejaku. Emparan bisi dua iku. Emparan Nyabur Sebayan enggau Emparan Raja Naga Tasik. Nya alai apai enda diulih belalai ke ari aku. Tua udah besemaya udah bedanji. Pengada ku apai, pengada ke disangka disadang di datai. Enti Tingang udah datai, adi Tingang mega deka datai. Nya alai apai, enda ibuh belalai ke ari aku semua utai semua pekara. Ati di bejaku aja aku ulih nemu. Nya alai ke mua ke ari ka kiba kanan tu enggi aku tu apai. Enggi langai tingang. Lalu sepiak ke mua ari kiba tu bisi siku agi ke patut ngempu tu ila. Anang irau, aku nganti iya datai. Enda lama agi da iya datai ba pengidup aku. Di enggai mesiku apai, aku enggai mesiku. Nya alai menyadi, dalam amat jaku Bujang Langai Tingang laban iya nemu enda selalu apai iya ngerebak ke lubang batu nya. Iya enda iya nemu meragam ke ati apai nyentuk ke nyun dalam lubang batu nya. Taja iya nemu semua utai nama udah pansut, tang baru diatu iya nemu apai ngemai nya kia. Reti nya tadi, ajih emparan nya besebayan enda ulih ditemu orang enti iya udah dalam lubang batu nya palan iya. Sapa enda ngempu tulang ke mua kari kiba nya. Nya alai semudah seduai tadi ke ngambi tulang Raja Remaung. Tulang tang lengan nya menyadi au dambi. Dia deh Langai Tingang lalu bejaku enggau pemintar iya empu. Apai, aku ka tama ba lubang kambuh suba ke endur di ngali kediri empu. Nemu aku nya langkau kambuh aku nemu reti diatu. Nah nama deh gat. Nya mapai. Aku enda tau enda ngadu ke tulang tu. Laban enda ngawa pai. Dalam ati ku aja ulih bejaku betelai. Munyi tu utai ke betelai dalam ati aku apai. Semina jelu ulih munuh jelu. Uchu adu ke tulang nya. Ansah tajam-tajam ke. Lalu tulang nya enda tau enda telanjam ngena siti duku. Duku nya enda sama enggau duku orang bukai. Lalu duku nya siti aja nadai ba orang tang ba di empu. Nya bisi utai ngelai aku apai. Bisi utai madah ka aku. Aku enda tau enda ngelancham tulang tu enggau duku ke ba aku. Tang uhh ni duku ba aku nadai duku aku apai. Di nadai kala madah ka aku nadai kala ninggal ka aku duku. Orang nadai kala meri aku duku apai. Ni duku aku dah pai. Pia ku Langai Tingang nyadi. Aku nemu ngedi apai dalam dalam tubuh dinya laban lebuh maya tua begulai apai dalam anak, anak dalam apai. Bisi siti duku aku kala ngasai. Aku nemu utai nya. Tang ngi aku, dini enggau aku. Padah ke aku apai. Aku beguna nya diatu. Enggai ke bala bukai tusah. Nya alai menyadi. Dia deh nyabur sebayan iya ngalit ke baru lubang ke endur seduai ke ngambi tulang dua iti ngi Raja Remaung. Sempal iya baru ngena batu. Iya lalu ngatur nya ngena ajih iya empu nadai orang ulih nemu. Udah nya emparan nya bor sebayan. Iya lalu nama ke teri empu ngagai lubang ke endur ngambuh suba endur ke ngali ke iya. Datai iya din iya lalu bejaku ngagai Bujang Langgai Tingang. Munyi tu jaku iya. Anak aku, Bujang Langai Tingang. Di empu meduku nyedum. Lalu aku mega enda kala meda duku nya. Aku enda kala meda duku nya. Lalu aku mega enda nemu dini endur duku nya. Laban maya duku nya tembu. Aku pejam mata. Aku digali ke ba atas batu nya. Di empu menemu dum. Kingat ke magang pesan aki di kelebih agi aki tua Kemping Padi Bujang Belimbing Besi. Nya enda tau enda dikingat ke diigat. Kingat ke anak. Dalam semua pekara enda semua ulih ditulung aku. Enda tau enda diri empu. Enggi aku mega bekenya enda tau enda diri empu. Enti di ngatur nya enda nitih ke danji enda nitih ke atur bejaku dalam ati di. Mati meh kitai parai magang. Nya jaku aku enggau aku empu mega parai. Tang anang irau anak. Kesema ke aku semina naka tu aja laban sumpah aku mega enda ulih lama begulai enggau kita demperan panggau. Pegila lusa enti aku lesi, enti aku mupuk, aku sigi ba lubang batu tu. Nya alai di meh dikarapka aku. Anang irau dom, apai kita bisi belama-lama. Enda aku ninggalka ke di agi. Tang enti di. Enda ulih ngatur diri baka ni ku deka ngatur aku. Nya alai ba dei empu menya ukai ba aku. Enda ngawa enti enda dikambuh di dalam tu. Endi ku di pengiga duku diri empu aku pen enda nemu. Nya alai lama iya ngenung merening semua utai dia. Nyu temati kutu Bujang Langai Tingang laban iya empu enda nemu dini neduku iya. Ka iya manjung nanya dini neduku iya enda nemu, sapa megai iya enda nemu. Laban diatu nadai ga ki iya keling enggau kempih padi dia. Pedih amat iya ka berunding ke nya. Nya alai enda berasai, tentu hari mega ningka tawas laban dalam lubang batu enda sebaka enggau hari ba menua mensia. Mupuk tu igat laban hari deka tawas. Barang kedi meh berunding nya. Taruh nya taruh manah kah. Anang ngayan ke tulang nya. Pemintar di meh. Nya alai menyadi ninga apai ke munyi nya. Dia deh. Bujang Langai Tingang iya lalu ngambi ui. Betanchang ba punggung iya tulang nya. Siti muak ke ari kiba, siti muak ke ari kanan. Uh anang baka nya, ku apai iya madah. Enda tau. Ba baka ni ku nyelalai ke nya dah apai. Enda nemu, tang enda tau baka nya. Nya alai menyadi, puas amat iya berunding baka ni ko berunding ka nyelalai ke tulang nya. Nya meh. Dia iya lalu ngingat kelangkau. Aram apai, belanda tuah ngagai langkau. Nya alai datai di langkau menyadi dia ditulang dua iti nya tadi siti ditanchang kia muak ke ari kiba lalu dibungkus iya menyadi dipeling kia kain enggi ini iya deh kumang nenggang sebayan bini kemping padi ke bisi dia tulang nya. Udah nya mega sepiak muak ke kanan mega lalu belit kia kain nya nyentuk ke nadai dipeda tulang. Nya melengan tadi nyu besarung gamal lengan iya udah ke tanchang ngena kain nya. Setuju apai enggau chara nya ari mega tawas seduai lalu ngebu kediri empu ngenatai kediri empu demua langkau jeliah menyadi. Nya alai ari mega tawas orang bukai tekenyit magang. Laban meda seduai menyanak agi bediri di tanah lebuh maya sida ke pansut pagi nya. Puh, pama seduai di nadai tinduk duai den malam. Keni ka tinduk. Iya ga bejaga deh, pia ko Emparan, nyaga kita kita tinduk nadai ngawa, kenduai menyanak sigi enda tinduk. Enda enusi ke semua utai. Nya alai enggau tu ku ngeleka kita peninga, ari siang manuk mega mekukuk, nya alai kukuk manuk nanda ke. Sehari nya, tentu deka pengawa nyabung lalu bala ungkam huh mega tentu deka datai. Tu iya. Nyuka tama kitai menyadi ba entang nya. Nya alai ba tusun ke nangkan tetu ke nangkan ke tu tentu bala ungkam datai tachuh orang dikelang sabung anang irau. Manuk pandak atak. Oh enda tau enda da sabung nya anang lebu iya ngemai. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga. Mupuk aku.